Хорошо концерт бағдарламасының сыйлық қонағы Роза Әли кішкентай кезінде садикте жүргенде арнайы открытка жасайтын. Сонда Әлидің жазған сөздерін сендерге айта кетейін. Мама, папа, 8 мартпен құттықтаймын дейді. Ай балам, папаны жазба, тек қана маманы ғана жаз десең, жоқ, папа мөкпелейді деп папасын тағы да жазып қояды. Сондықтан қазір мамасынан кейін баласы Әли шығады.